Ahora sí soy inmensamente feliz. He luchado contra todo, contra todos, para estar a tu lado. Y yo te he estado esperando. A los bastos. Al 2:50. No se discuten. Yo también aposté a tu caballo. Y si él dice que ganó el alazán, ganó el alazán. Y nosotros perdimos. Cobra tu dinero. Y retírate. Está bueno, don Emilio. Gracias. Está precioso. Gracias, mi amor. Espérate. Tiene su trampa. Mira. Así estaremos siempre juntos. Y cuando lo cierres, nos besaremos sin que nadie nos vea. ¡Susana! Métete a la casa. Pero, Emilio... Obedece. Yo estoy cansada de que me trates como a una niña. Entra, te digo. Tengo que hablar con Pablo.
A solas. No, tú no puedes obligarme. Tengo derecho de querer a quien se me pegue la gana. Hazle caso. Por favor. Bien. Ya estamos solos. Usted irá. Mira, Pablo. Yo quiero para mi hermana un hombre. Pues tamaños no me faltan. No confundas. Tú eres macho, que no es lo mismo. Te podrías jugar la vida en un albur como se la jugó tu padre. Pero eso no es ser hombre. No. Pues entonces, ¿qué es para usted un hombre? Es aquel que se respeta a sí mismo. Que sabe apreciar su vida y la de los demás. Es aquel que con un trabajo honrado sostiene a su familia. ¿Y tú? ¿De qué vives? Del juego, de las apuestas. ¿Y qué de malo tiene el juego? Nada. Si se toma como una diversión. Pero cuando ya es un vicio mucho. Gano lo suficiente. Podría tener a su hermana como una reina. Sí. Puede que. ¿Pero por cuánto tiempo, Pablo? ¿Un día? ¿Un mes? ¿Cuánto? Yo no conocí a tu madre. Pero ha de haber sufrido mucho. ¿Verdad? En el último espolonazo me clavó usted la navaja, don Emilio. Mira, Pablo. Si de veras quieres a mi hermana, déjala. Tiene razón. Mejor será que me vaya. Y esta vez para siempre. ¿A dónde vas? ¡Déjame! No puede irse, lo quiero. Tú no tienes derecho. ¡Sí lo tengo! Desde que murió nuestro padre, me hice cargo de ti. Por favor, Susana. Entiéndeme, es por tu bien. Gracias por preocuparte tanto por mí. Y perdóname. Perdóname. Por favor. Perdóname. Ya está todo cargado, patrón. ¿Cargaste los gallos? Sí, patroncito. Contigo. Tu hermano tiene razón. Adiós. Espérate, no me dejes. Te quiero tal como eres. Llévame contigo. Iré donde tú vayas. No pondré condiciones. No lo hagas más difícil. Pablo, Pablo, no puedes dejarme. Te quiero, mi amor. No me dejes, por favor. No puedes hacerme esto. Llévame contigo. Susana, tomas por esposo a Pablo y juras amarlo y respetarlo toda la vida. No, jamás un agravio así no se perdona. ¿Y Pablo va a resistirse? Voy por ella. Si él se opone, lo mato. ¡Emilio! Yo quiero aventar.
pase la navaja, hombre. Con el negro, con el blanco y con el giro. En este corral yo mando, no se metan con lo mío. No porque sean de Palenque, van a creer que yo me espanto. Sopa de basto. Perdonando la interrupción, señores. ¿No han visto por aquí a Pablo Ballesteros? ¿No lo has visto tú? No lo conozco. No, hace tiempo que no viene por acá. Bueno, de todas formas, muchas gracias. Con permiso, ándele. El negro, el blanco y el giro me los tiene. Ay, la suerte está conmigo, pobrecito. Quédate, rey. ¿Cuál? Al rey. Bueno, corre. Va, rey. ¿Qué pasó, Emilio? ¿Los encontraste? Déjalos que vivan su vida. Tarde o temprano daré con ellos. Pero, Emilio... Encantado, señora, mucho gusto. Juan, amigos todos, jugadores de pura ley. Perdón, ¿y este viejo así como lo ves? Es el mejor jugador que Baraja alguno haya conocido nunca. Y lo que sabe de la vida. Artemio Gómez para servirla, señora. Y no le crea. Lo único que sé de la vida es que hay que aprender a vivirla. ¿Y eso es lo que andamos haciendo? Viviéndola, ¿verdad? En cuanto termine aquí la jugada, nos vamos para el norte. Va a haber harta lana. ¿Por qué no se vienen con nosotros? Mira, va a haber una jugada al otro lado de la frontera que ni te imaginas. ¿Cómo la ven? ¿Se animan? ¿A los Estados Unidos? Uh-huh. ¡Hecho! ¡Apúrense! ¡Cúbranse! ¡Cúbranse que ahí van los Rangers! ¡Agáchate! ¡Agáchense! ¡Ahora! ¡Síganme! Esos rangers son los perros. ¿Cuántos tickets tienes? Lo que aposté al principio y $200 que agarré después al gringo ese. ¿Cuál? Al bolillo ese. ¿Eh? Sí, el dueño del perro.
Mira, dólares. Ganamos. Órale, vámonos. ¿Quieres un raspado? No. Vámonos. Era otra cosa. ¡Apa, calorcito, eh! Pues si quieren salir mañana en la mañana. Para descansar. Pero bien temprano. ¿Pues qué, te peleas con tu marido? Sí, que se fije cuidando también los muchachos. Sí, se anda calentando mucho el coche. No sé. ¿No será el crush? No, la banda. Ah. Sí. Las administraciones. Qué bueno, mi amor. Es que la casa... ya le están pintando. La voy a arreglar preciosa. Lo malo es que... ya no tengo suficiente para comprar más muebles. No te apures. Dios dirá. ¡Semejante largotones y todavía no sabe ni bañarse! ¡Ándele usted, lávese bien los pies! ¡Usted, déjese lavar las orejas! Toma, lávate también eso. ¿Qué? ¿Más? ¡Con un demonio! ¡Ya! ¡Ven a darle todo el pecho al niño! ¡Ya anda! ¡Vete al diablo! ¡Tállale bien, viejo! ¡Con ganas! Pues necesito lejía. Con pura agua no se quita la mugre. ¡Tállale, tállale! Yo sé lo que trae por dentro, chamaca. ¿Qué dice? He notado que no le va esta vida. ¿Cómo va a gustarle si usted es distinta? Usted es gente bien nacida. No le entiendo. Hablando en plata y perdonando la franqueza, usted y el Pablo no ligan. Son como un dos y una sota. No hay corrida. Eso no es cierto. ¿Lo quiere mucho? ¿Usted qué cree? Qué lástima. Porque Pablo no va a cambiar nunca.
La espina pincha desde que nace. ¿Para qué ir acumulando sufrimientos? Sería mejor que lo dejara. Eso nunca. Es mi marido. ¿Para dónde él vaya, iré yo? Aunque lo comparta con otra. La única. La única a la que los jugadores le somos fieles. La suerte, chamaca. La suerte. Habla así porque nunca tuvo una mujer que lo amara como mi Pablo me tiene a mí. La tuve. Pero ganó la suerte. Esa no es rival para mí. Nuestro amor estará por encima de ella. Yo apartaré a Pablo de esta vida. No. No hablo. Paso. ¡Págueme! ¡Yo le puse esa carta! ¡Ya le puse! ¡Págueme! ¡Mi dinero está bien mal! ¡Suélteme! ¡Suélteme! ¡Yo no voy a regresar! ¡Que me metí un clarito! ¡Clarito! ¡Que me suelte! ¡Ay! ¡Suélteme! ¡Suélteme! Como veo, doy. Ahora les cuesta 1,000. No, no voy. Lo siento, señores. Esta no es mi noche. ¿Qué pasó, amigo? Paga. Dámela así. Tapada. Usted habla. Paso. Échale. Va su resto. Pagué por ver. Estoy liquidado, señores. ¿No quiere la revancha? Ya le dije que estoy limpio. Si tuviera hacienda, se la apostaba. Ya no tengo que apostar. Mire, amigo. Aquí dinero para trancar un tren. No se quede picado. ¿Cuánto quiere por ella? ¿Quién? ¡No! ¡Quietos todos! ¡Los hombres! ¡Que se mueva, se mueve! ¡Por favor, por lo que más quiera! ¡Pablo! ¡Vení! ¡Por favor, suelten, Artemio! ¡Déjenme, Artemio! ¡Se lo suplico! ¡Suélteme! ¡Que se mueva! ¡Maldito! ¡Vámonos! ¡Maldito asesino! ¡Ya suélteme, Artemio! ¡Ya, por favor! ¡Ya suélteme! ¡Ya! ¡Por favor! ¡Tíncale! ¡Mataron a Pablo! ¡Pablo! ¡Pablo, mi amor! ¡Lo mataron, Artemio! ¡Sujételo fuerte, chamaca! O verá, estas hierbitas son manos de santo. ¿Se salvará? Es pronto para saberlo. El machete estaba infectado. La cosa es que no le vaya a pegar.
El tétanos. Con estas hierbitas se le quita la infección y las calenturas. Tu consomé. Ay, déjalo. Se te va a enfriar. Oh, ay, déjalo. ¿Se lo dijo? Está dormido. Además, ¿para qué? Si lo único que le importa es el juego. Yo quisiera detenerla, darle esperanza. Pero no nací para echar mentiras. Tenía usted razón. Lamentada suerte fue más fuerte que yo. Y lo único que aprendí del juego es que hay que aguantarse al perder. Llore, chamaca. Desahogarse no estorba. La que estorba soy yo. Por poco y lo matan por estar yo ahí pegada. Creí que podría cambiarlo y... ya ve. Esta es su vida. Adiós, Artemio.
está como para recibir invitados, ¿verdad? Pero es nuestro hogar. Mira, aquí ponemos como comedor una mesa y dos sillitas. Y acá en la recámara, una cama y dos cajones. Voy a hacer unas cortinas. Las pondremos aquí y en aquella ventana. Algo de luz, muchas flores. Vas a ver. ¿Te sobró dinero? Dámelo todo. El dinero bien barajado hace milagros. Ya verás. ¡Pablo! ¿A dónde vas? ¿Puede dar posada? Órale, a descargar. ¿Qué, no hay más velas? ¿Más? Para ti todas las luces del mundo. Eres un exagerado. ¿No te parece demasiada luz? Para creerte, con la luz de las estrellas me basta y me sobra. Estrella que aparezca, cuando mires que anochezca, tú tendrás un beso mío. Por cada vez que ha palpitado tu corazón enamorado, tú tendrás un beso mío. Por cada flor que tú deshojes, cuando conmigo tú te enojes. Cada instante que ha pasado desde que el mundo fue formado, tú tendrás un beso mío. Yo tendré un beso tuyo. Tendrás un beso mío. Por cada flor que tú deshojes, cuando conmigo tú te enojes. Por cada gota de rocío de los mares de los ríos. Por cada instante que ha pasado desde que el mundo fue formado, tú tendrás un beso mío. Beso mío, un beso mío.
Perdone la interrupción, amigo. ¿Me puede errar el caballo? Errar caballos es lo único que sé hacer bien. Lo demás apenas lo estoy aprendiendo. Me alegro, porque este necesita buenos zapatos para la carrera del domingo. ¿Así es que va a correr? Claro, y va a ganar. Es el caballo más ligero de todo el Bajío. ¿Qué? ¿No lo cree? Si quiere, le echamos una caladita con su caballo. Para que se desengañe. Le doy claro en 500 varas. Y le ponemos 200 pesos. No, no juego. A ver, vamos a cerrarlo, pues. Pablo, ya está la cena. Espérate, ahí voy. Mi amor, apúrate. ¿Y ahora? Quiero tomarme una copa contigo. Pero si tú no bebes. Pero ahora sí. Brindemos por el que va a venir. Por la suerte que nos traerá. Y por todo lo que vamos a quererlo. Y será un muchachote grandotototote. Chin, me entró un aire. Fuerte. Bueno para la montada. Y lo voy a enseñar a que amarre gallos. Y a que se ponga abusado para que nadie se lo lleve entre las patas. No. Nada de juego. Por ahí no es el camino. Claro que no. Yo nomás quiero que se parezca a ti. Eso. Así sí. Y que sea estudioso y culturoso. ¿Culturoso? Sí. Instruido. Quien quite llegue a ser doctor. O político. Esos que ganan harta lana. No. Político no. Mejor que sea honrado, ¿no crees? Fondos. Voy. ¿Van 200 besos? Van. Pago por ver, ¿eh? Toma todo. No. Miren, párate, párate. Pablo Ballesteros, qué pequeño es el mundo, ¿no? Creo que tú y yo dejamos una cuentecita pendiente. ¿O qué? ¿A poco ya se te olvidó? No. Pero no vale la pena. Eso ya pasó. ¿Oyeron? Está fácil. Ya pasó. Pues no. Yo no quedé conforme con ese robo. Ni con tus bravatas. Y ahora es la ocasión de demostrar quién es quién. Mira, Reinaldo. ¿Qué caso tiene que nos peleemos? Tendría que huir con una muerte en mi conciencia. Ahora que si me matas, dejarías a mi mujer viuda. Y sin padre a mi hijo que está por nacer.
¡Qué tierno! Está bueno. Entonces lo haré por tu hijo. Pero de seguro que va a salir igualito que su padre. Puro culebra. Gallo sin espolones. ¡Sacón! ¡Tramposo hijo de toda! ¡Quieto! ¡No! Por favor, no peleen. Susana Obregón. ¿Con que tú fuiste el que se la robó? A mí no me robó nadie. Es mi marido y por todas las leyes. ¡Déjala! No te atrevas a tocarla. No. ¿A que sí? Por favor, Reinaldo, déjala en paz. A mí no se me piden así las cosas. A mí se me ruega. ¡Y de rodillas! ¡Déjala en paz! Te lo suplico. ¡Anda, dilo! Te lo suplico. Más fuerte, que lo oigan todos. No, no. ¡Te lo suplico! Siquiera, por favor. Pablo, mi amor, ya no te humilles. Por favor. Por favor. Vámonos, muchachos. Pablo. ¿Qué te pasa? ¿Qué tienes? Solo fue la impresión. No es nada de cuidado. Con unos días de descanso y todo estará bien. Gracias, doctor. Lo acompaño. Esta es la hora rosa. Un descanso obligado para las almas enamoradas. Por cortesía de su jabón, fragancia, perfume de nardos, con ustedes, la voz romántica de Neto Cortázar. Llévame contigo a la casita donde viviremos siempre felices. Llévame contigo, llévame amor y verás. Su cena, señora. Que con mi cariño. Ahora sí los preparé yo solos y sin ayuda de nadie. Pruébalos. Ten cuidado porque los chilaquiles están calientes, ¿eh? Están sabrosos. Entonces, ¿por qué esa cara? Ni que te hubiera dado aceite de ricino. Los ascos. A ver, deja probar. Ah, caray. Creo que yo también tengo ascos. Pablo Ballesteros, ¡qué milagro! Déjame darte un abrazo. ¿Qué tal, don Juan? Gusto en saludarle. Mi esposa. A los pies de usted, señora. ¿Qué tal? ¿Qué dice el mejor amarrador de gallos de esta región? Nada. Hace mucho tiempo que no te veo en ninguna feria. Pues ya ve,
Ando alejado de todo eso. ¿Cómo? ¿No estás en ningún partido? Te invito a hacer sociedad conmigo ahora que empiece la feria. Sí, pero... no. Hasta luego, don Juan. Espérate, hombre. ¿Cuál es la prisa? Quiero proponerte algo. Disculpe, pero... no me interesa. Bueno, escúchame cuando menos. Te voy a pagar muy bien. No insista, don Juan. Gracias. Yo ya no juego. Bueno, pero ¿quién ha dicho que vas a jugar un solo peso? Nomás quiero que amares a mis gallos. Ya te lo dije. Lo que te ofrezco es un empleo. No, se lo agradezco. Pero ya tengo un trabajo. Bueno, pero unos cuantos pesos de más no te caerán mal. Y más ahora que veo que... ya viene su chamaco. ¿No lo crees, señora? Pues si solo es un trabajo, como el señor dice, no veo nada de malo. Además, yo confío en ti. Lo que tú dispongas, mi amor. Cuente conmigo. Así me gusta. Amárrenlo, como usted sabe, mi Pablo. ¡Ya te volviste cobarde! ¡Despierta!
¡Levántate, infeliz! ¡Defiéndete! ¡Defiéndete, desgraciado! ¡Defiéndete! ¡Quieto, amigo! ¡Suelte esa arma! A un hombre indefenso no se le mata así. ¡Suéltela, le digo! Tarde o temprano tenía que encontrarnos. ¿Y ahora qué vamos a hacer? No sé. Está hecho una fiera. No hubo forma de hacerlo entrar en razón. Quiere mi vida. Y yo no voy a pelear con él. A mí tampoco me gusta que andes en pleitos. Pero si vuelve a buscarte, defiéndete, Pablo. Aunque sea mi hermano. ¿Qué quieres? ¿Dónde está Pablo? ¿Te conformas con lo que le hiciste? ¡Vete! Vengo en son de paz. ¿Con eso? Abre, mi amor. Pase usted, don Emilio. Esta es su casa. Solo vine a disculparme. Lo que te hice no tiene perdón. Me cegó la rabia. Lo entiendo. Y Juan Altamirano y el comandante me hicieron entrar en razón. Por ello sé que ya dejaste el juego y que ahora eres un hombre de bien. Dedicado a tu trabajo y a tu familia. Eso trato. ¿No hay rencores? No hay rencores. Qué bonita se ve esperando niño, ¿verdad? Ustedes tendrán pronto esa bendición del cielo, ser padres. A la Hortensia y a mí se nos ha negado en 10 años de casados. En fin, el muchacho llevará también mi sangre. Pues no será mi hijo, pero será mi ahijao. Bueno, digo, si ustedes... Claro que sí, don Emilio. Pues, ¿quién más? Ah, pues quítale el don Emilio. Compadre, entonces. Compadre. Está bueno, don Emilio. Yo... Digo, compadre. Eso es, compadre. ¿Le llevas esta Hortensia? ¿Mm? Dile que perdone. Lástima que te vas tan pronto. ¿Pronto? El muerto y el arrimado, los 3 días apestan. Y yo ya llevo aquí 15 días. No, ya en serio. Lamento irme. Pero tengo que estar con mi Hortensia para las Navidades. Bueno, pues, tan pronto nazca el niño, iremos por allá para que lo bauticen. ¡Claro! Y el jolgorio durará por lo menos 3 días. Bueno. Gracias por todo. Temprano y puedan irse a sus casas a recibir el año nuevo con sus familiares. Esta será la última vez en el piso.
las inyecciones, doctor. Quiero la jeringa pronto. ¿Cómo ve a la muchacha, doctor? Mal, muy mal. La hemorragia es muy fuerte y su corazón está muy débil. Creo que el parto será muy difícil. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. ¿Qué pasó? ¿Alguna noticia? Ninguna. ¿No ves que nadie puede entrar mientras no termine la pelea? Pero no te apures. Está en buenas manos. El doctor y mi esposa están con ella. Hombrecito, mi amor. Te di justo. ¿Cómo te sientes? ¿Sabes? No tengo fuerzas. Todo lo manda Dios. Él mandó que nos quisiéramos tanto. Él mandó que tuviéramos un hijo. Así no te quedarás tan solo. Eres lo que más quiero en el mundo, mi vida. No llores, Pablo. Quiero verte alegre. ¿Cómo te conocí? Quiero llevarte aquí, sonriendo. Feliz. Eso. Así. Mi amor. Mi hombre. Thank you.
Tienes hambre, ¿verdad? ¿Por qué no nos avisaste hasta que todo había pasado ya? ¿Por qué no lo hiciste antes? ¿Para qué? No hubieran llegado. Hubieran encontrado solo un montón de tierra. Vine a buscarlos porque pienso que un hombre solo no puede hacer hogar. El niño necesita una mujer que lo cuide. Y pensé que a lo mejor ustedes podrían... Claro. Para eso estamos los de la familia. Gracias. Esta será la casa para tu hijo. Y para ti también. Aquí podrás vivir tranquilamente y trabajar. Se lo agradezco mucho, don Emilio. Pero yo vuelvo a lo mío. ¿Estás decidido? Pablo, ego te bautizo en el nombre de Patri, et Filii, et Spiriti Santi. Amén. Bueno, agárrese bien. Arre, caballo, arre, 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 arre.
Adentro la jugada se puso bien pesada. Don Juan Altamirano está perdiendo hasta la camisa en el póker. Pobre viejo. Pago. Tres treces. ¡Miren, muchachos! ¡Un aparecido! ¿Qué pasó, mano? ¿Cómo estás, Pablo? Sabes, Pablo, los muchachos y yo traemos una espina clavada desde lo que pasó aquella noche del machetazo. Queríamos darte una explicación. Tú sabes, tuvimos que irnos. Las mujeres, los niños. Claro, comprendo. ¿Y Susana? Murió. Hace 2 años. Lo siento mucho, Pablo. Por aquí vamos a andar. Vámonos, muchachos. ¿Puedo acompañarte? Quiero que mis amigos, sin que se ofendan, me dejen solo, porque me da vergüenza llorar con ellos mi sufrimiento. Y aunque les agradezco que se preocupen por mi dolor, siento que es preferible sufrir a solas mi cruel tormento. Ha de surgir del cielo el infinito del más allá. El bien que necesito, que me reanime, que me consuele. Quiero que se me borren todas las penas que me dejó. Ella, quien yo adoraba, y sin embargo me abandonó. Cartas y retratos viejos hacen más triste mi soledad. ¿Por qué me traen recuerdos de horas felices que no vendrán? Cruzan por mi memoria mis juramentos, mis falsedades, que para ella fueron verdades, pero que hoy traiciones son. Quiero
mis amigos, sin que se ofendan, me dejen solo. Se me acabó el dinero, mi amigo. Usted conoce a Juan Altamirano y sabe de su palabra y conoce mi rancho. No valdría por unos 50 mil pesos. No los vale, pero quiero darle el desquite. A ver, papel y pluma para hacer un vale. Gracias, mi amigo. Lo siento mucho, don Juan. Vuelve a perder. Full de cuinas con cuatros. ¿Qué hacemos con este documento? Mañana mismo vaya por las escrituras. Usted sabe dónde. Que tengan mejor suerte que yo, señores. Son mías. ¡Va corriendo! Pagada. Gracias. Ya solo he puesto el color. Nadie más. Yo no he atinado una. ¿Qué número le gusta? 15. A ver si tengo más suerte. 7, rojo. Repitió. ¿Admiten un nuevo jugador? Aquí se juegan restos. Trae dinero. Sea de arriba, amigo. Es usted un tramposo. Así fue como le ganó a don Juan Altamirano, ¿verdad? Siga jugando. Pero esta vez que sea derecho. ¡Fuera! Otras cartas. ¿Y esto qué es? Lo que perdió en la jugada. Eso lo mató. Lo habían robado. ¿Y ya? ¿De qué me sirve todo esto? Jugadores o no, la muerte siempre nos gana la última partida. Ya lo vio usted con mi Susana. Mala suerte traes, Robles. Mis reyes mataron a tus damas. ¿Qué le sirvo? Una cerveza. ¿También va a comer? No. ¿Seguro? Sírvale un caldo de gallina por mi cuenta.
Papa, miraditas, Ballesteros. Y no te me hagas el digno si eres puro jarabe de pico. Además, ahora no está aquí Susana para defenderte. Mal momento encontraste para echar tus bravatas, Reinaldo. Ahora que traigo la sangre caliente. ¡Quietos! Espérate, Pablo. Mira, si quieres podemos ser amigos. Voy a quitarme la pistola para que veas que no quiero pleito. Ahí está. Anda, tómate una copa con nosotros. Aquí el único que va a tragar vino eres tú. Pero de rodillas, desgraciado. Órale, ¿querías vino, no? ¡Pues trágatelo! ¡Ándale! ¡Que bebas, te digo! ¡Bebe! ¡Anda! ¡Que te vean todos! A mí se me ruega, y de rodillas. ¡Bebe, desgraciado! ¡Traga más! Levanta ya esa prenda. Ya no llores, valedor. Yo te enseñaré otro mundo con trocitos de ilusión. Tómate un trago conmigo y ya no pienses del ayer. Platiquemos de lo que vamos a hacer. A levantar ya la frente, ya no llores, valedor, que la sangre traes caliente y te roto el corazón. A levantar ya esa frente, ya no llores, valedor, que la sangre traes caliente y bien roto el corazón. Y bien roto el corazón. Te invito una copa, si no tienes compromiso. Una, nada más. Una para empezar. A mí ya no. Entonces, ¿nos vamos ya? ¿Sabes? Mejor no.
Me dijiste que no tenías compromiso. Te mentí. Sí lo tengo. ¿Otro hombre? Uh-huh. Comprendo. Adiós. No, no comprendes. Ese hombre es la única razón de mi vida. Pero apenas tiene 4 años. Es mi hijo. Por él ando trabajando en estos lugares. Al rato despierta. Ahorita está solo y quiero estar junto a él, gozarlo mientras pueda. Perdóname, ¿sí? El día que tengas un hijo, vas a entenderlo. Brindemos por el que va a venir. Vine a buscarlos porque pienso que un hombre solo no puede hacer hogar. Hombrecito, mi amor. Te di gusto. Espera. Toma. Cómprale un juguete. Gracias. Adiós. Mira. Pablo. Caray, compadre, dichosos los ojos. Pásale, pásale. Gracias. Hortensia, mira quién llegó. Pásale. Gusto en verlo. Vente, vente, vamos allá adentro. Pásale, pásale. Siéntate, compadre. Voy a avisarle a la Hortensia y a ver la sorpresa que se va a llevar. Volverlo a ver. Igualmente, señora. Siéntate, siéntate, compadre. Gracias. Así estoy bien. A ver, platícanos qué has hecho de tu vida. Nada. En las ferias, recorriendo mundo. ¿Y en tanto mundo que ha recorrido, no ha encontrado una mujer para volverse a casar? Yo solo he querido una mujer en mi vida. ¿Es mi hijo? Sí, sí. Y está muy grandote. ¿Puedo verlo? Claro, por supuesto. Anda montando a caballo. Está aquí cerca, en el fuerte. No vas a andar por el río caballo, ¿verdad, mi amor? A ver. Mira, Pablito. Mira, el señor es tu papá. Toma, mira lo que te traje. He venido porque he decidido llevarme a mi hijo. No, que no se lo lleve, por favor. Hortensia. Es que no es justo. Hortensia. Es que no es justo. Tranquilízate. Debe ver si ya se durmió el niño. Anda. Mira, Pablo, tú tienes todo el derecho de hacer con tu hijo lo que quieras. Pero te has puesto a pensar que el muchacho está creciendo. Pronto tendrá que ir a la escuela. Necesita un hogar, un verdadero hogar. ¿Qué le espera a tu lado con la vida que tú llevas?
durmiendo siempre en mesones y en... Entiendo, pero voy a dedicarme a él. Quiero agradecerles todo lo que han hecho, tanto usted como su esposa. No tienes nada que agradecer. Lo hicimos con mucho gusto. Tú sabes cuánto adoramos al niño. Mejor que nadie. Yo una vez le dije que un hombre solo no hace hogar, pero un padre y un hijo sí hacen familia. ¿Comprende? ¿Cuándo te lo piensas llevar? Mañana en la mañana. Lo tendremos listo. No. Que no se lo lleve. No es justo. No. No es justo, pero es legal. No. Él es su padre. Acabando de vestirlo. Bueno, yo aquí me despido. Adiós y buena suerte. Gracias. Gracias por todo. Llores, ya. ¿Fue? ¿No los dejó? Sí. Oh, mi amor, gracias.